no yom. Tham pem dlua. Tham tas rab qej no na, rab qej no yog nyob ntawm rab qej luj los rab qej miv no yog depend rau tus ntiv twg, tus ntiv twg, which of these cov ntiv qej no yog tus kws puab yog kws qej na, puab ua na, es puab depend rau tus ntiv twg has tas yog tus rab qej luj rab qej miv, es yog tus ntiv twg, rau tus ntiv no yog tus twg yog tus kws decide has tas yog rab qej no rab qej luj rab qej miv. Kuv lam muab coj lug tham seb puas yog, mej yog ua kws qej mej saib mej noog seb puas yog. Kuv paub tas mej ua kws qej mej paub lawm tab sis mas peb ib co peb tsis tau paub ces lam muab coj lug tham seb puas yog kawg no. Ces rab qej no ces nyob ntawm rab qej luj rab qej miv no mas yog tus ntiv twg yog tus kws yuav lug decide seb rab qej no rab qej luj rab qej miv no na. Ces tus ntiv tw na, tus ntiv tw miv miv no na, nyob sau tus ntiv lub sab no, tus nuav mas yog tus kws lug decide seb yog rab qej luj los rab qej miv os. Tsis yog tus ntiv luav no, tsis yog tus ntiv npaug, tsis yog tus ntiv puj no, tsis yog tus ntiv xees no, tsis yog tus ntiv laig no. Tus kws yuav lug decide seb rab qej luj rab qej miv, es thaum kws puab yuav kws ua qej na, es puab lug saib seb yog rab qej twg, puab lug saib yog xyoob taag ces puab mam ua seb yog rab qej luj rab qej miv yog tus ntiv twg na. Ces tus ntiv tw no na, tus ntiv tw no mas yog tus kws lug decide tas rab qej luj rab qej miv no na. Rua qhov has tas lub cos no na, lub cos no yog lub kws decide seb rab qej luj rab qej miv os. Ces yog tas puab saib tus ntiv tw no tag no ces tus no mas tus decide seb rab qej luj rab qej miv os. Ces puab mam ua tus ntiv luav no, tus ntiv luav no mas tsis pub dlhau lub cos no lawm os, tus ntiv luav na. Tus ntiv luav no cannot go past lub cos no na. Ntiv luav mas tsum nyob always, nyob behind, nyob rov qaab, nyob tom qaab lub cos no xwb, nws nyob tsis dlhau lub cos no na. Ces qhov reason kws rab qej luj rab qej miv ces puab saib ntawm lub cos tus ntiv tw no na. Ces yog tas lub cos no nyob dleb pem ces puab ua rab qej ntev. Yog tas lub cos no nyob ze nyob rau nraag nuav lawm no ces puab tsum tau ua tus ntiv luav no cannot go past lub cos no na. Yog tas lub cos no nyob nraag nuav lawm no ces tus ntiv luav no they have to cut here and back. So tus ntiv tw no yog the one that decide is a big thing or small thing. Ces cov nuav, cov tom nuav lawm, cov huv qab nuav lawm no ces koj mam yos cov kws lug hum no los, koj mam yos cov kws lug hum, cov hum rua ob tug ntiv nuav lawm. Ces ob tug nuav ces yog tus ntiv tw no yog this the one that will decide which is it going to be a big thing or small thing. Es kuv has na, tus ntiv luav na cannot go past lub cos no na. It always stay on this side of the lub cos no na. Hos cov nuav lawm no ces koj nyob ntawm koj saib lub cos ces nyob ntawm tus ntiv hov ntev los tuaj lug no, tus ntev no ces lub cos nyob dleb peg lawm. Hos tus kws nyob huv qaab tus ntiv npaug no nws tuaj lug zog lawm ces lub cos yuav tsum yog nyob tom qaab zog no hab, nws yuav tsis pub dlhau lub cos tus ntiv npaug no hab no. Ces ob tug tom no tuaj ya hab tus ntev zog no ces lub cos yuav tsum tau nyob dleb zog pem toj. Hos tus nuav los yuav tsum nyob tsis, lub cos yuav tsum cannot go past that, it has to be behind tus ntiv huv qaab no na. So rab qej no ces tus ntiv tw no mas yog tus nai os, tus nai qhov ntawm rab qeej no na. So depends on tus ntiv tw no lub co nyob li cas ces rab qeej no luj los miv os. Lub rab tus ntiv laus no cannot go past lub co no na. Ok, has always, or it has to be behind lub co no. Yog tas lub co no nyob dleb no ces rab qeej no, tus ntiv laus luj ces rab qeej luj ces cov tom no tau ua dleb rau pem hab. Ua tas lub co no nyob ntsag nuav lawm ces rab qeej yuav tsum tau ua miv lawm ces ntiv laus yuav tsum tau nyob behind lub co no ces it's gonna be a small qeej. Lub co nyob dleb pem lawm rab qeej nws puj tau ua luj rau pem hab. Es kuv tsuas muab lug tham has tas rab qeej no yog luj hab miv depend rau tus ntiv tw no xwb. Tus ntiv tw no yog tus nai na, ntawm rab qeej no, ok. Lam muab yog tham ob lus.